Bueno, aquí estamos instalando la estrella, o como otros lo conocen, el Spider, de una lavadora Samsung, el cual la lavadora estaba casi que había que botarla, pues. Pero buscamos la pieza por internet, la encontramos en China, llegó hoy y vamos a proceder a hacer su instalación. La tenemos totalmente desarmada. Iré haciendo video y tomando fotos del proceso. Así quedó la lavadora después de haber lavado todo, quedó perfecta, no bota agua. Ahora vamos a lavarla con cloro porque blanquea un poquito más, y después hago otro video y fotos de cómo quedó. Quería compartir con ustedes todo el proceso de la reparación de esta lavadora de 24.